My dear brothers and sisters, our theme for this year's celebration of Our Lady of Peñafrancia is Journeying with Ina in deepening our relationship with God in these challenging times. There are many very important factors involved in this theme that can certainly inspire us and give us the strength to face the challenges of these difficult times. First and foremost, we recognize the times are difficult. Prices are going up. We have so many issues in the realm of politics, even in the church, and even within our social and civic society. With this theme, we recognize that we need God. We need God to strengthen us, to guide us, to lead us in order to face these challenging times. But who can ever help us deepen our relationship with God? Who can ever help us approach, so to say, the living and loving God than our Blessed Mother? Mary was been chosen by God Himself to be the mother of our Savior. Mary who has opened her heart to receive the Word of God. Mary who nurtured the Word of God in her womb. And Mary who gave her forth as a child to be our Emmanuel and eventually to be our Savior. In other words, indeed, Mary is the way that can help us deepen our relationship with God, who in turn can help us conquer what is evil, dispel what is dark, and above all, make us face the difficult task and challenging times ahead of us. Mary is a mother, and as a mother, she looks after us. She cares for us. She teaches us. And this is what Our Lady of Peñafrancia would like to plant in our hearts. Let us have hope in the power of the living and loving God. Let us be strengthened by the Spirit of the Lord that has been given to us by Jesus. And let us follow Jesus, not only in carrying His cross, the cross of our day-to-day burdens, but most especially to follow Jesus, believing that He is our Lord and Savior. The Blessed Trinity should be part and parcel of our Christian lives as we journey through life in these challenging times. And the Blessed Mother is always beside us as our mother, holding our hands, leading us with strength, with courage, and above all with joy and love. Because with Mary, certainly, we can truly experience the love of the Blessed Trinity. So let us celebrate the festivities of Our Lady of Peñafrancia full of hope, full of joy, because the Blessed Trinity is with us. Come, join us. Let us celebrate. Let us praise Almighty God. And above all, let us do so accompanied by our Blessed Mother, Our Lady of Peñafrancia. Viva la Virgen!
kang awit sa Umawanan kagurangan, magawi sa Diyos. Ang Diyos iyon kagurangan, kagibunin langit asin dagat. Umawan at kagurangan, mawawit sa Diyos. Pagsamahon, pasalamatan, kaitungon niya, magkagurang man. Umawan ang kagurangan, mag-awit sa Diyos. sangaran kan Ama, asin kan Aki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Gawi nin pagsulsol, maluhod po ang gabos. Diyos ko, nagsusulsul ako sa bilog na puso kan gabos kong mga kasalan. Asin naoongis ako kaini, huli to sa pagkasala. Bako sa nang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot, kundi urog sa gabos, huli to nagtumang ako sa imo. An urog karahay, patin maninigo, na dapat kong kamutanin urog sa gabos. Kaya, pusog akong naguhulaw, sa tabang nin sa imong grasya, na magpuon ngunyan ako dai magkasala, asin makalikay sa mga dahilanin pagkasala. Amen. Gawi nin paggalang. Sinasamba mi ika, Jesus, sa mong kagurangnan, sa mong paratubos, kami lugod kahirakan man. Sa sinanglitan mong lawog, kami nagaatubang, ruluhod sa kaludukan, sa imo naggagalang. Tala sa lienso, kan mabining Santa Veronica, ang lawog mo si mo, turok sa mong mga mata. Duman sa Etsimani, lawog mong makawiwili, ginaanot nin dugo sa pagsakit mo nin makuri. Namibi day inumon, an mapait na kalis, alagad sa Ama, bakong buot mo an mangyari. Kaya an matubis mong lawog, sa takig naglungsi, kan malubong hudas, hinadkan sa pagpasaluin. Tinampal, linutaban, paglanghad na daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan Sanhedrin, orog ng gayo nin mabangiso na pagsukete, kan mga soldados, pag-ulog-ulog, labi-labi, daing kauntukan hanggan sa kahuri-hurihi, abot sa Kalbaryo, hanggan mautsan ang Diyos aki. O gagalangan na lalawgon, kaugayi kami, dakulang pagkamuot mo, danay na namati mi. Anin huli kan sa imong pasyon, kami magkamit sa huring hinangos, lawag mo mahiling sa langit. Amen. Banwaan minagalang sa lalagon mong mahal. Si mong aning kaherakan para tubos nin kinabang. Sa Veronica nagluhod sa mapakumbabang buo.
pagdamog itong madayon na lawo. Jesus binalsang tulos itong babae na maimbun natala sa pagkamot lalaugon niyang maludo. Ang banwaan minagala sa lalagon mong mahal. Simonganing kaherakan para tubos ni kinabang. Inalat sa satuya, hininda kulang biyaya. Nganitang mabana-bana ang gabaning pagkasala. Sul-sul kami, Ama, sa tubang mo nanon, kan bilog na pagpabaya sa ngaranan pagkasala. Ang banwaan minagala, lalagon mong mahal. Simonganing kaherakan para tubos ni kinabang. Kaming nga akimo likayan sa damat gutom linog man. Ta sa mga kaipuhan ikasamong palawan. Kami mo man bendisyonan ngani maturo ka lawang mo sa kalangit, sa langit ka morawaya. Ang banwaan minagala sa lalagon mong mahal. Simonganing kaherakan para tubos nin kinabang. Pag-arang nin banwaan, kagurangnan ipahiling mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya ang mga banal, asin madaraman sa kabanalan ang mga tawo, huli kan sa indang marahay na gibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipailing mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalan katanusan, asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, ipailing mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, hilang, linog, bagyo asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipailing mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing parigunon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan, tawan isog nin buot sa pagtumang sa maraot na gawi, urog na kan mga nanunungdan sa pagrata kan simbahan asin nasyon, urog na ang korupsyon, panlulupig, panhabon, pandadaya, mamibi kita. Kagurangnan, ipailing mo sa moan sa imong divino rostro. Tanganing sa pagdebosyon sa divino rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag nilalawgon kan kagurangnan, asin matala man sa satuyang pagkabuhay, an sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, ipailing mo sa moan sa imong divino rostro. Mauntok po sa pagtuninong sa paghagad kang grasya na buot makamtan.
Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan. Hasin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano nin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunang sa Jesus. Santa Maria, ina akan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinoonan, asin ngunyan, asin magdanay man, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ikaapat na aldaw. Ang lawog na Jesus sa sayang pagharubay kan kahadean ng Diyos. Uminabot si Jesus sa Galilea, ihinaharubay ang ebanghelyo ng Diyos, asin nagsasabi, nautob na ang panahon, harani na ang kahadean ng Diyos, magbakli ka mo asin magtubod sa ebanghelyo. O Jesus, nakamumuyang pagmasdan ang sa imong lawog sa pagharubay mo kan kahadean ng Diyos. Makawiwiling pagdangogon ang sa imong mga mahamis na tataramon, tanganing mamidbidan niya mo ang Diyos Ama na labi-labing namumuot sa mo. Ang sa imong makatukdoan asin pagpaumay sa mga may hilang asin kapansanan, mga pagpatutuo na ika ang Mesiyas, ang Kristo na sinugo kan Ama sa pagtubos sa mo. Umaumayon na pagharubay na lawog na Jesus, ta daw ta pinabayaan mi ang sa imong mga pagharubay na naglaog sa sarong talinga, magluwas sa ibong na talinga. Kami nakakadangog, alagad daimi nahihinanyog, may talinga, alagad bungog. O Divino Rostro, kahiraki kami asin patawadon mo ang samong mga pag-ulog-ulog sa imo. Urog na ang daay paghinanyog kan sa imong pagharubay kan kahadean ng Diyos. Paumayan mo mantabi ang samong mga kahilangan asin kapansanan. Urog na, tabangan mo kami sa pagbakli asin pataluboon mo ang samong pagtubod sa ebanghelyo. Amen. Matindog po ang gabos. Naguranan kapatawaran sa mo na mga parakasala. Sa mo'yang kamautan, O Kristo kami kahirakan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karatan, kaguranan kami tabangan, dai mo man kami lingawan, duman sa imong kahadean. O Divino Rostro, Analalago de Jesus, Inuom mga sinamumutan, Inbilog na kabikulan. O Divino Rostro, Analalago de Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kolera kahilangan, kami iparayuman nun niya sa mga kadifisilan. O
Sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa Indogabus. Lusa, son.
Diyos maray na aga sa endo mga tugang. Ngunyan iyo ang ikaapat na aldaw kan misa novenaryo sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, biniyayaan asin inapod na magheras kan sa indang mga balaog sa kapwa. Makakaibahan niya to sa selebrasyon kan Santa Misa ang mga miyembros kan Ministry of Lectors and Mother Butlers Guild. Siring man, ang mga peregrinos na hale sa parokya kan Our Lady of the Assumption Parish, kanaman Camarines Sur. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Godofredo C. Rueda Jr., Parish Administrator kan Our Lady of the Assumption Parish, kanaman Camarines Sur. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Punan niya to sa tuyang selebrasyon sa ngarang kanama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Krisong kaguranantan, pakamon kin Diyos, asin na paki sumaro kan Espiritu Santo,
mapasain dagubos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tao magkasalan, takaning magkaning ito magselebrar, kan mga banal na misteryo. Durungan po kita, magusog, nag-uumbisal ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ni Makuri, sa isi pataramon, sa gibo asin sa kapamayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles Sin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kaguran ng tang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos sa mga kamahan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mika, rinurukyaw mika, nasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika. Ulikan dakula mo, kamurawayan. Kana na Diyos sa langit nun, Diyos samang makakaman. Kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako ang samong pakimaheran, ika na nagtutukaw sa to kanama, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan orong kalangkaw. Yesu Kristo kaimba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamimbi kita, banal na Ama, ang sa imong kamurawayan, natatagos sa mahal na lalawgoning sa imong namumuta na aki, sa mong pakisumaros sa iyang pagsakit nigdi sa daga,
Magliwanag lugod sa mong lalawgonan sa imong kabutan, tanganing sa maugmang paghalatkan sa imong kapahayagan, sa mong makamtanan kamurawayanin sa imong kahadean, siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madanagog niya to ang hulit ni San Pablo na ang Diyos iyo ang enot na nagibo nin paagi na ang gabos makabalik sa iya sa pagpadara niya kan sa iyang aking si Jesus na nagadan huli sa to. Ang enot na babasahon. Pagbasa kan enot nga surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Si Kristo iyo ang ladawan nin Diyos, tada inahihiling, ang panganay sa gabos na linalang. Sa iya, linalang ang gabos na bagay, gabos sa langit asin gabos sa daga. Gabos na nahihiling asin da inahihiling, tronos, dominasyones, soberanyas, potestades. Gabos linalang huli sa iya, asin para sa iya. Siya ang enot sa gabos na linalang, sa iya, nagdadanay ang gabos. Ang simbahan iyo ang sa iyang hawak, siya ang pamayo, siya ang kapinunan, ang enot na namundag, hali sa mga gadan. Tanganing sa gabos na bagay, siya ang enot. Binuot nin Diyos na ang bilog na kapanuan, mapa sa iya, huli sa iya, asin para sa iya ang gabos makipag-ulian. Gabos sa langit, asin gabos sa daga. Ang katuninungan, nakamtan sa bagsik kan sa iyang pagkagadan sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Maugmang pag-awitan ang kagurangnan, kamo gabos na banwaan. Sa dakulang kaugmahan, siya paglingkudan, dumulo kamo sa iya, nagaawit nin maugma. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Ang Diyos, iyo ang satong kagurangnan. Siya ang satuyang kaglalang, sa diri niya kita, kitaan sa iyang banwaan, banwaan na sa iyang inaataman. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Laog kamo sa iyang mga pintuan, daraan pasalamat. Dumuman sa iyang mga patyo, daraan pag-umaw. Pasalamatan siya asin umawon ang sa iyang ngaran. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Marahayon ang satong kagurangnan, ang sa iyang karahayan daing katapusan, ang sa iyang pagkaherak, itatao sa gabos na kapag-arakian. Madya, maugmang maatubang kita sa kagurangnan. Matindog na po sa pagrokyaw kan marhay na bareta.
Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosok kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi ang mga Fariseyo kay Jesus, ang mga disipulos ni Juan, danay na nag-aayuno asin nagpapamibi. Siring man, ang mga disipulos kan mga Fariseyo. Alagad, ang sa imo mga disipulos, yaon sa mga karakanan asin irinuman. Si Jesus nagsimbag sa inda, makakapag-ayuno daw ang mga katuod kang nobyo, mantang dai patapos ang kasal. Maabot anal daw na ang nobyo mahali, sa aldaw na iyan, sinda mag-aayuno. Asin, isinugpon ang mga minasunod. Dai ni minatagubhang nin bagong tela sa daan na gubing. Huli, tanatabas lamang ang bagong tela, alagad, ang bagong tinabas, bakong angay sa daan. Dai ni minabugtak nin bagong arak, sa daan na anit. Kung iyan gibuhon, ang bagong arak, mabusi sa init, ang arak masasayang, asin ang anit, siring man. Bagong arak sa bagong anit. Mayo, nin magustong uminom nin bagong arak, pagkatapos na makainom nin daan, huli ta masabi siya, mas managom ang daan na arak. Marhay na bareta, kang sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maray na aga po sa Indo. Maray na agaman po, Father. Maratana po kita. Maratana. Yun na. Si mga taga-kanaman, paragal ka mo. Anyway, naghahagad po kami ng dispensa sa mga taga-Peña Francia at medyo na late kami sa schedule. Dapat ko ta pala naghali kami 2 o'clock or 3 o'clock. Naghali po kaya kami duman sa kanaman, 3:30. Kaya medyo nagsiribot pa siring dingding. But anyway, sabi kayan, huli man daw at magaling, ay naihahabol din. Matugang, yaw na po tikitangon yan sa ika-4 na aldaw, kan sa tuyang solemning nobenaryo, sa kaumawan kan Divino Rostro. Asinan sa tuyang tema ngunya na ika-4 na aldaw, iyo, biniyayaan, asin inapod na maghiras kan sa indang mga balaog sa kapwa, or gifted and called to share their gift to others. Namutan ko mga tugang, sa komplikadong buhay nin sarong tao, ang konsepto kan pagiging binayayaan asin inapod, tangani na maghiras kan balaog sa iba, sarong kaisipan na nag-aaniningal ning hararom. It is a notion that resonates deeply. Ang lambang individual, igwanin daradarang manlain-lain na talento, kakayahan, asin mga paghiling, na itinaos sa inda kan kagayunan man sana nin buhay. Tangani na mamibidan ang mga balaog na ini, asin masimbagan ang pangapodan na ihiras ninda sarong hararom na trabaho na bako lang nakakapayaman sa buhay nin iba, kundi siring man nagaataman sa kalag kang nagtatao. So it not only enriches the life of the receiver, but also nourishes the life or the soul of the giver. Mga tugang,
Sa pinakapuso kan temang ini, yaon ang pagsarabatan entre kan pagdiskubre sa diri, katuyuhan, asin ang pagkaburugkos kan katawohan. At the heart of this theme lies the interplay between self-discovery, purpose, and the interconnectedness of humanity. To be gifted is to possess an innate aptitude of proficiency in a certain area. It could be artistic expression, intellectual pursuits, empathy and understanding, or any of the countless facets that comprise the human experience. Ang pagiging biniyayaan, iyon pagkakaigwanin panlaog na pagkasabot o katibayan sa rong bagay. Pwede ining kapahayagan sa pag-arte, pagkakamit nin kadunungan, pagkaherak, asin pagsabot, o maski anuman sa kadakol-dakol na aspeto na minabilog sa eksperyensya nin sarong tao. Alagad, ang pagkakaigwa kan mga balaog na ini kapinunan sana. It's just the beginning. Yaon ini sa pagmidbid kan responsibilidad na katakin ka ini sa obligasyon na positibong makapag-ambag sa kinaman na ang tunay na kararuman kan sa indang kahalagahan na hihiling. Namutan ko mga tugang, ang pangapodan na maghiras kan balaog nin lambang saro, minalagpas sa mga bagay na personal na naaabot. The call to share one's gifts goes beyond personal achievement. It extends into the realm of purposeful existence, urging individuals to transcend the boundaries of self-interest and weave their unique contributions into the fabric of society. Ang pangapoda na ini, sarong pagpagirumdom na dahi kita nagsusulo-sulo, we are not alone, kundi garo kita mga torsido na nakapurupot sa lambang saro, nagsasarig sa balaog ni lambang saro, na makahaman nin magayon na pagkakasararo. Sa paagi, kaining nagkakasararong paghihiras or what we call symbiotic sharing na ang mga pagbabago nangyayari as sinagtatalubo ang kultura na mumundag asin ang progreso nangyayari. Alagad mga tugang, ang paglakaw sa dalan na ini, igwa nin mga agyat asin pagbalo. There will always be difficulties and challenges. Embracing this journey is not without its challenges. Doubt and fear can creep in, obscuring the path of sharing. Ang pagdududa, asin pagkatakot, pwedeng maglaog na pwedeng maging ulang sa dalan nin paghiras-hirasan. May mga kahapotan na pwedeng magbungkaras like tunay daw na mahalaga ang sakuyang mga balaog. Pwede daw ini makagibo nin pagbabago. Are my gifts truly valuable? Will they make a difference? Ining mga pagdududa, mga aniningal sana, kan kaluyahan, nakatakin, kan tunay na pagpahayag kan sadiri. Mahalaga na maaraman
na an epekto kan paghiras kan satuyang mga balaog day tulos nahihiling. Pwede ining maging saradit na alon or as we say, ripples na dai na maabot kan satuyang paghiling nag-iinspirar sa iba tangani nakuguson asin ihrasman an sa indang sadiring naiibang balaog. Mga tugang, sa kinaban na perming nakapokus sa pagkukumparar asin kompetisyon ang gawi nin paghihiras nin sadiring balaog, pwede man na maging kapayagan kan pagiging tunay asin totoo. So it could be an expression of being true to ourselves. Ini sarong paninindugan na mas urog kita sa kabilugan kan sa tuyang mga naginibuhan asin pagsasadiri. We are like conduits or tubo in eksperyensya asin kadunungan na nakatalagang ihiras sa iba. Sa pahikan sa tuyang kaluyahan asin pagiging bukas, nag-aalok kita sa iba sa siring man ang gibuhon, nagmumukna nin sarong kapalibutan, kung sain ang pagkeherak, asin ang pag-iinintindihan nagtatalubo. Sa pagtapos, ang tema kan pagiging binayayaan, asin inapod na maghiras, kan mga balaog na yan, sarong testamento, kan kayamanan, kan eksperyensya nin tao. So it's a testament of the richness of the experience of the human person. Tinatawan doon kaini ang pagkakasararo nin katawuhan asin pinapagirundum kita naan sa tuyang pagbaklay bako sana solamente manunungod sa personal na kapangganahan, kundi manunungod sa espersos asin pagtalubo nin lambang saro. It underscores the interconnectedness of humanity and reminds us that our journey is not solely about personal success but about collective growth. Sa pagwidbid kan sa tuyang mga balaog, pag-ataman kaini, asin daing takot na paghiras sa inda sa kinaban, kita nagtataong ambag sa harmonia nin manlain-lain na boses, lambang saro, nagigibo kan sayang papel sa nangyayaring pagbabago kan sa tuyang pinaghiras-hirasan na kasaysayan o istorya nin buhay. Kaya namutan ko mga tugang, sa pagpadagos po niyato kan banal na misa, hagadon niyato sa mahal na Diyos, nakitang mga binayayaan sa tabang kan sa tuyang kagurangnan, ang Divino Rostro, makanood lugod, na maghiras kan sa tuyang mga kakayahan, mga balaog, asin, mga talents sa iba para sa ikakarahay kan lambang saro sa satuya. Viva el Divino Rostro! Matindog na po. Pamibi nin banwaan, ipahayag niya ito sa iyan sa tuya mga pamibi asin kamaotan sa lambang kagadan sa taong sabihon kagurangnan warasan sa mo an sa imong pagkaherak. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong pagkaherak. Para sa satuyang Santo Papa, si Francisco,
mga obispo asin kapadean, lugod, danay na maging maimbod sa saindang ministeryo, orog na sa pagwaras kan biyaya nin kapatawaran sa mga nagkasala sa sakramento nin pakikipag-ulian, maging tunay na instrumento sa pagkasararo asin katoninongan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Para sa mga pamayo kan gobyerno sa bilog na kinaban, lugod, paurogon ang sinserong paglingkod para sa karahayan kan mga namamanwaan, maghade man lugod ang sa indang mga puso ang katanosan, asin pagpatawad, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Para sa mga nagtitios, nagehelang, nangangaipo asin mga biktima nin pang-aabuso, lugod mamatayan nindaan pangataman asin pagkamuot nin Diyos sa paagi kan mga tawong nagtatabang sa sainda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Para sa mga tugang niyatong gadan na, lugod, makamtan maninda ang kapatawaran kan sa indang mga kasalan, asin makaibahan ning Diyos sa kamurawayan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Para sa mga donantes asin sponsors kan Santa Misa ngunyan, lugod, makamtan maninda ang kamauotan kan sa indang puso, asin magdanay sa pagtabang sa pangangaipo kan simbahan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo, an sa imong pagkaherak. Diyos sa samuyang Ama, hinanyugan sa mo mga pamibi, kunin sosog sa banal mong kabutan, ini hinahagad mi, huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpaibi kamo mga tugang tanganian sa ko asinan sa indong atang makamandugod kan Diyos sumang mga kamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos sa mong parasurog, lilingyan na laugonin sa imong bugtong na aki, na idinulot sa imo bilang malinig na atang, lugodining atang magkaniguman na akoon mo, tanganing makamtanyaman sa imong kamurawayan, Huli Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu, itas ang mga puso. itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin matano sa danay asin mensan sain, magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na mga kamhan asin daing katapusan, huli Kristo na samong kagurangnan. Daing kasalan maugma siyang nagtios huli sa parakasala. Daing sala inako niya an kagadanan, tanganing iligtas sa sala an mga may sala. Sa sayang pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo ang buhay. Sa iya ang kaumawan asin kamarawayan, mantang ang langit asin ang daga, daing untok na minaawit. Banal-banalan, kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan, kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos ng kabanalan. Kaya ining mga atang namibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asindago, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakin ni asin itinaw, sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman, pakapamanggi, pagkanyaman kan kalis, singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugubos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sakuyang dugo, kan bago sindanay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibohon indo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubo. Pagkagadan mo, kagurahanan, pinapamare mo. Ang pagkabuhay mo liwa, ipinapahaya. Sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang paggadan sin pa buhay liwat, nagdadolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kali sin kaligtas sa nagapasalamat, na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan, langan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, nagkaitupan nagapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Diyay mo Diyos sa mga makamhan, napagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan, asin kamarawayan, sa gabos ng panahunan, kan mga panahon. Amen. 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 Natugran kan manakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non ng kaugalean, nangangahas kitang magsabi. Manyamu nayaron sa langit, panalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa aldaw, ita sa muyangan yan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya.
asin, are kami, pagdarahas sa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimbi kami kagurangnan, warasan sa maldaw nyamo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos ng kapurisawan, matang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Lita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon na. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan, itinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya patuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magturugan kay Kristo, asin bilang mga akin ni Santa Maria, magpatinaraon kamo nin katuninongan. Peace be with you. Para kan mo rasi kami. An mga kasala kan kinabang, aheraki kami. Sala kan kinabang, tawi kami nin katoninungan. Uya an kordero kan Diyos, si Kristo, na namundag sa pupunan ni Birhen Maria. Siya na nagapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kurdero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag maumayan.
Matinog po. Idukoan payo. Mamibig kita. Kagurangnan, ulikan sa imong pagkahera. Paliwanagi man kami kan banal mong lawog. Tanganing hulikan padarakan sa imong katanosan. Sa mong malikayanan gabos sa kasalan. Asin makabot kami sa imong kahadayan. Ika na nabubuhay asin nagahade. Kay bani nama sinin Espiritu Santo. Sarong Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Ikaapat na aldaw, gabos po kita. O Jesus, hulikan sa imong transfigurasyon, ipinahiling mo ang kamarawayan kan sa imong pagkadiyos. Nagbadaag ang sa imong banal na lawog, na iyong sukat na dahilan, kan paglaad nin pagkamuot, kan sa imong mga piniling apostoles. Ikan kapanoan asin kabilugan, kan pagpahayag nin mahal na Diyos, sa Diyos nun nakamaotan. Umabuot na maestro, tukdoan sa mo ang dalan, pasiring sa Ama. Pahilingan sa mo ang sa imong kamurawayan. Minamaot niya mo na iwaras mo sa mo ang sa mong kagadan sa nubinang ini. Kung iyan para sa imong orog na kamurawayan, asin man karahayan nin sa mong kalag. Amen. Hugas-hugasi ako, hale sa sakong sala. Hale sa sakong kasalan, linigi ako. Taan sa kong kasumbikalan, namamalayan ko. Asinan sa kong kasalan, danay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala. An maraot sa imong mga mata, ginibo ko. Tanganing mahiling kang suripot sa imong mga tataramon, malinig sa imong pagbukom. Uya sa sala ko namundag, asin sa kasalan ipinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sa maasin sa akin, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan ngunyan asin magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog kagurangnan. Nagtao kaning kagayagayahan sa sakong puso. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Mamibi kita. O Diyos, sa mamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagirumdom para sa mo mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog. Ang sa imong ladawan na natala sa iyang lienso, warasan namibi kami, nahulikan siyang banal na krus, asin mamarawayo na pasyon, ngunyan siring sa paagi ng salming, asin sa anino, magkanigo kaming mag-omaw, asin magsamba, asin magalang sa iman sana sa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas, asin magayagaya, magmansay, lawog sa lawog, sa nagdadangadang namahukom sa mo, siya na kaiba mong namubuhay, asin nagahade,
kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa tataramonin pasasalamat. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na Kura Paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikaapat na aldaw kan Misa Novenario sa kaumawan kan Divino Rostro. Salamat sa gabos na mga donantes asin sponsors kaining misa, sa mga miyembros kan Ministry of Lectors and Mother Butlers Guild, sa mga ministro na nagserbi, ang sadiring choir kan Our Lady of Peña Francia and Our Lady of the Assumption Parish Choir. Urupakan po niya to sinda. Siring man sa mga peregrinos na hali sa Our Lady of Assumption Parish, kanaman Camarines Sur, asin mga deboto na nakisumaro sa satong selebrasyon, kaiba siring man itong nagdadalan kan live stream coverage kaining misa. Orog sa gabos, ki Reverendo Padre Godofredo Rueda Jr., ang satuyang celebrante mayor asin predikador. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman na kahilangan, asin magliwanag sa satoan sa iyang lalawgon. Diyos mabalos po sa gabos. Matindog na po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasindo, Asin sa iyong Espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makamahan, anama, asinan aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva Nuestra Señora de la Asunción! Viva! Uro pa kanya, tonsuyang kagurangnan, asinan sa tuyang mahal na ina.